may bagong polisiya, may kinaraman sa pagsuspindir ng mga klase dahil sa kalamidad. Resing Pinay na nakulong sa Cambodia, balik Pilipinas na. Firecracker-related injuries sa Pilipinas, suminakat na sa 142 según sa Department of Health. 418 na road crash sa Pilipinas na rehistro sa laok ng 7 aldaw. Ngunyan na holiday season, sigun man sa Department of Health. Sidirato kang PNP, pipa siguro ang kaligtasan ng publiko sa pagsabat sa bagong taon. Mga aktibidad para sa piyesta kanitong na Nazareno, paluwas na kan Quiapo Church, accomplishment report kan Senado, bago matapos ang taon 2024, ipinag-urgulyo kan liderato kan Senado. DA hinagad sa publiko na bakalon ang mga lokal na prutas sa bagong taon, imbes na mga imported. Publiko, pinasanidan kontra sa holiday scam, dahil magpara click kang ano man na makadudang link. Ekonomiya kang Pilipinas, taro sa pinakamakaskas na magrambong sa bilog na Asya ngunya na 2024 sa Canada. Presyo ni mga barakalon, namimiligrong mag-itaas pa sa 2025. Mantang dyan alas 9 aga, ikiwon ang ceremonial signing kan 2025 national budget sa Malacanang. Dahil na magkararga. May rollback na dito sa aga. Pira? Basta Igwa? lampas piso. Kaya daw ako. Di ako nagkarga ka sa bangkita. Labaon sa pila. At least may rollback lamang pa. Saka nalat na latong muna sa nalago. Shoot dyan alas dos. Dyan out to. Okay. Tara mo niya to. Ang pinakapinal. Yes. Kung talaga o pira talaga. Okay, so Valdivia, makailas nyo na pagkagat yung ang PYS Enterprises, sana po sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, i-PYS nyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From Newsbase, ini po si Mardela. Good morning! Thank you, Paling Mar! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige, thank you Paring Mar sa mga headlines in the morning. Sandali lang po at aramon ta daw ang latest sa kamugtakan kang panahon. Pero good news ngunyan dyan ano. At tagari, dahil po kita kiano man na problema may kinaraman po dyan sa posibleng low pressure, posibleng bagyo sa satuya tabi na palibot. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na po para sa latest forecast. Ngunyan pong aldaw. Paray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ng aldaw ng Lunes. Shoreline ang nakaka-apekto sa eastern section kang central as in southern Luzon. Samantalang intertropical convergence zone ang nakaka-apekto man sa Palawan, Visayas as in Mindanao. As in northeast monsoon o Dorosamian ang nakaka-apekto man sa northern Luzon, pati naman sa ibang parte kang Central Luzon. And dahil man sa shoreline ng mga probinsya man kang Camarines Norte, Camarines Sur, as in Catanduanes, ilalaw man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran as in mga pulong pagkikilat pagdaguldol. Samantala, and dahil man sa intertropical convergence zone, kung kaya ang natatadang parte man kang Kabikulan, ilalaw man na makakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man na pag-uran as in pagkikilat pagdaguldol. Posible man ang mga pagbaha o pagdagaan dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog man na pag-uran. Katamtaman sa kudsa makusog na doros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Tinatang agwat kang temperatura sa maghapon 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:07 nin aga, masulno pa dyan alas 5:29 nin hapon. Haladigdi sa DOST Pagasa, Ariel Samucho. Salamat Sir Ariel sa report. Hali po dyan sa Pag-asa sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Ramon ta daw mga tugakan mga istorya. Hali po dyan sa luwas kay si Al Armario. Mga baretang mainit sa Morning Hirit. Basta Morning, Henry M. Good morning, Paring Al. Pasok. Thank you so much, Pade. Good morning. May epekto naman na padagos na pangapuran
kana mga otoridad na dahil na magparagamit nin paputok o firecrackers pagsabat kan bagong taon sa mga barangay Gaspi City na reparo na maski mga aki bibihira na ang nagkakahilig sa paputok kumpara kan mga luminihis na taon dahil pati mga tindahan kulang naman ni nagtitinda. Kaito, pagsiring kaining panahon, madangog mo na ang mga paputok, nahilig kan mga aki, mientras haranina ang bagong taon. May koneksyon digdi ang mga negosyante ngonyan nin paputok digdi sa Legazpi, centralized sindang nakapwesto ngonyan, diyan sa may Sawangan Park kan barangay Dapdap. Iyo ini ang pigdesignar na lugar kan gobyerno lokal para makabakal nin paputok ang mga interesado. Parte na ini kan tradisyon na paputok nakakapadulag daw ni mga maraot na espiritu o di malas sa buhay. Mantinido ang pangapudan kan mga otoridad na sa paggamit nin paputok. Importanteng maray ang pag-iingat para maiwasan ang aksidente sa pagsabat kan bagong taon. Iyan pa riyan mong karas kan informasyon digdi sa luwas Alarmario DCGB. Basta Morning, Henry M. Salamat paringal sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya po si Karen Ala. Karen, good morning. Come in. Good morning. Good morning sa gabos sa mga paraantabay. Liminaw kan administrasyon ngunyan kan City Government of Legazpi na daiman persahan ti patarapos kainis sa trabaho. Ang gabos na mga job orders o JO asin mga contractual employees sa Legazpi City Hall ini matapos na makumpirmar kan DCGB News sa Office of the City Mayor na epektibo VP sa January 1, 2025. Dai na makapag-report pa sa trabaho ang mga ini dahil hanggang sa aga naman sa ng Disyembre 31 sinda makakapagtrabaho digdi sa City Hall. Sa entrevista kan DCGB News sa ipigdesignar ni Mayor Alfredo Garbin sa bagay na ini, tayo man tab EVP an sa iyang executive assistant na si Ronald Garbin, sinabi ka ining ang nakapalaman natapos kan kontrata kan mga empleyado ini, sagkod naman sa ng Disyembre 31 sa taon na ini. Halagad paglinaw ka ini na daiman pinutulkan administrasyon ang mga kontrata kang gabos na mga JO asin kontraktual ngani dai na makapagtrabaho sa City Hall starting January 2025. Halagad hali man mismo VP kaya Mayor Garbin na makakapagtrabaho sa nagiraray sinda pagbaralikan sa January 1, 2025 kung mag-renew sinda kan sa indang mga kontrata. Halagad ugang pagka na administrasyon ni Mayor Garbin na ang pagpadagos kan mga ini sa trabaho sa City Hall, nakadepende man gila yun sa duwang bagay. Iyo tabi ipipi kung i-recommendar sinda kan mga department heads na magstay sa trabaho asin sa evaluation budak decision kan presenting administrasyon kan syudad kung i-renew man ang mga kontrata kan mga JO asin contractual. Mientras tanto, sinabing pinakapunto talaga ka NVP, itong maalian ma-determine ang mga ghost employees sa City Hall. Dangan maaraman kan administrasyon kung nagpa-function na maray ang mga empleyadong ini sa pagtrabaho dyan sa may City Hall asin mga department offices. Tamagikiramduman bagatabi VP, susug kay Mayor Garbin, lugi ang syudad kung nagkukubra ang mga inikisweldo pero dai manay iling na nagtatrabaho kipormal dyan sa may City Hall. Yan pa BVP ang dagdag na bareta. Karen Ala, Happy New Year sa Gabos. Basta Morning, Henry M. Salamat Karen. Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Kabing Joshua, kumusta dyan? Yes, Titi, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag nga itong bareta, mas kinuarin talaga kada pagsabat ni na bagong taon. Difícil magpalakawat-kawat kaya improvised kanon o tigapod sa tuya na boga.
dahil malikayan rason ini kung nata talagang tigdakop kan mga otoridad ang mga kapian na kakawat na bugas sa mga tilampo kung ini maarihan kan mga otoridad sa latest report sa na Department of Health or DOH Bicol Regional Office as of pinuwas kaning report kasunod ma ang tapos as of December 28, 2024 igwana ni tracing kaso ni naputokan din madlain na klase ni paputok tigli sa Bicol Region bantang nagrami ang pagsabat niya to na bagong taon kali sa bilang na ini na tracing biktima ng paputok pito kay ni Tabit Henry biktima ng improvised nini po ining pigapod na boga tulo ang nabiktima ng 5-star, saro ang biktima ni missile bomb, asin saro man ang biktima ni na British. Ang krising biktimang ini, 12 ang outpatient na o kumbaga nakalawas man sa ospital tinawad na ng magkakalig atensyon medikal, mantang igwama rin taro ang na-admit sa ospital. Kali sa tracing kaso na ini, 4 ang na-erestro o hali sa tracing ini 4 ang na-erestro hali dito sa probinsya kan Albay 3 ang biktima sa Camarines Norte 5 ang biktima sa Camarines Sur asin igwa naman ang biktima ng paputok digdi sa Legazpi City kung kaya padagos mo yan ang pangapudan at anin dyan Department of Health Bicol dahil kaya na pagpargamit ni na mga paputok, imbes magamit na sa ibang bagay, alternatibong pangkrear ni Ribok sa pagsabat kan bagong taon. Dahil ang dapat sa bako na magastos, ligtas pa ining gamiton. Ang pagiramdong na nasabi ng ahensya, kaya ang pagpapurot-purot na naman naklase ng paputok na mga nagpakakaralat sa dalan asin siringan sa mga magurang, bantayan ang sendang mga aki, kung mabiktima, maputukan, magbisita ng GAD sa pinakaharaming health facility, tangan matawan yung tama asin magkakaligong bulong o treatment kung magkaigwama ni na lugad. Sharing man, ang pinaka-importanting pagiramdom, likayan ang mga firecrackers, ano man ang klase ng putok para sa ligtas na pagsabat ng bagong taon 2025. Kuang kaya ang approach sala Bakit? dapat ang pangapudan sige mag-ining ganyan ang publiko magpapuroto kamo nin mga rebentador ngani magkasarasan kamot nindo sa pagsabat sa bagong taon. Padara ko lang Dapat arog kayan ang kwadyon, ang announcement yon. Kaya ang publiko ining ganyan na magpaputok kamo kapotanin do ang paputok. Nganing biyo-biyo pa kamo mga salbatana kamo na magkapurotokan kamo. Arog. dapat baguhon gari ana pud kaan ano nga reverse psychology ana pud kaan gari nga subliminal ads di ba? Nangapudan ang Department of Health na magpapuroto kamo ngunya na bagong taon. Ngani na magsabat kamo kan bagong taon na kulang lamang ang sendong guramoy. Siring man, nangapudan sinadabubagal kamo kan sa mga makusugong pangputok. Tangan na pag naputokan kamo, italbuan nga guramoy nindo, asin kamo imbitaran man sa mga hospital na pribado asin gobyerno, na dumang kamo dumuman oras na kamo naputokan. Hindi na nagkakaon sa araw. Hindi tayo yung kagpulog sa ospital. Gari. Hindi kong gumisinogan sa ko si Dr. Alan Lucanyas. Gari nga sala nga yan, oy. Yung mga, di mo nagkakatara naman, ang mga tindahan tabi kipaputok makukuha diyan sa Sawangan kan Legazpi sa maabot na 31. Tayan ang pinagdesignar na tindahan ng mga firecrackers sa lokal na gobyerno. Pagkatapos na bumakal, sabritan tulos muda kaputan hanggang kamo na maputukan. Pag naputukan na, hugasan, tapos kung medyo kayo na din ka magduman sa ospital, taday kitang anesthesia na pwedeng pangbugtak sa kamulmog nindo. Salamat po.
Hinda. Kung ako ano ka na sa kung ako mga akong mayor, akong gobernador, ano ka na sa kuyang advertisement. Tapos magbibo kang billboard baga de. Billboard. Magpaputok po kayo kung gusto nyo na ang kamay ninyo ay humiwaray sa katawan nyo. Ay, hinda. Bata pirot-pirot pa ako na matangang kita kasabagi. Pero iba si epekto sa kuya kang pirot ko. Okay, sige. Sige, dagdag na istorya. Joshua Pino. Tama. Kumbinsido ka, John. Kumbinsido ka. Di ba? Imagine na, may mga tao, yara mo, diretso man nindo mapaputo ka mo, bala ka mo. Basta, di na magpapela. Di na iwasan yan. Di tabi na iwasan yan na ikaw kinadidiskuido. Ini po ang sendong alkalde, Henry M. Nangapudan kami na pumaputok-putok sana kamo nga nang makarindong hanap nindo. Kung makusugon ang pagkaputok, ang kamulmog nindo, mahiwalay ka ang mga guramoy nindo. Dumuan sana kamo sa ospital, tabubulungon kamo. Salamat po. Hello? Hello, Happy New Year, DP. Ano, amigo? Kuminsido ka? Ano, pigatara mo? Gili-gili mo o talagang uyam na uyam ka na? Gini uyam na. Ito na ako garing ang pagkatuyan mo. Napupukan ka, dahil ka lang po hospital, tayong muya mo. Anya. Alimawa, inipon sa inyong alkalde, sa inyong gobernador, inipon sa inyong amigo sa Department of Health. Kung naputukan ka na, dahil ka na magpa-hospital, tayo makamong hanap mo. Tapos ang ururon. Biyo pa. Biyo pa rin nagkakatararaman. Giling ni BP Pero di ka na katulog itol-tol. Gari ko lang ang turog ko, Migo. Kulang ang turog ko. Natangan ako sa bangi. Para ulo kami. Maraw to epekto sa kuya. Lalaki ini o. Kakulang ang turog. Awin da. Dahil ka na kanong para katindaw. Doon daw na sa nao. Ano pa? I-relax mo na sa diri mo. Kung mag-out, sisimbiyon mo sa itara mo kan. Pag nagpapoto ka mo, bahala na ka mo sa buhay nindo. Anong sa nakaan? Aralipot, dun sana. Utang sa tubo. Nga, makuha pang hanap nindo. Awin da. Sige, Migo. Salamat. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Kumbinsido si Noel na Manalo. Hay na daw si Dr. Alan. Dr. Alan, good morning. Anda si Dr. Alan. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Condolence ko na sa pamilya ni Mrs. mo. Ano? Condolence ko na sa pamilya ni Mrs. mo. Ayo na kasabanggi naguling nga kay medyo matanga na ta nagul sa mga bisitang nag-arabutan. Permi na ba na? Speaking of paputok, Migo. Okay. Kung di ba ka na nag-manufacture, ng paputok, kung talagang gagawin ka, taon-taon na sa natin may pig-remind kan PFP. Dahil may mangyari, Migo. At ayun na nga. Mga paputok, garo na bomba. Hindi mo mga makusugong garo na so kasabog na. Ata na. Kung pundo na dili nga sa Davao. Dahil bawal paputok pag New Year. Tranquilo baga. Ito ko masabata. Negosyo mo baga yan. Kung di man na tutuloy, di man na regulate ang pagpaputok. Iyo baga. Sabi nga ni, bawal sa mga residential area. Pero kung nagpaputok, hindi sa residential area ka. Nanggad. Kapan ako po dyan sa luwas. Ano pa? Agit-git din po. Kaya, dahil mangyari mga araw ka na kampanya. Iyo baga. Hanggat may paputok, sige paputok. Yung mga bako. Puta maray sa luwas. Yan. Ang iba di ka putok sa gaong. Ayun na nga. May diskwento tulos.
Yung baga. Kaya may disguido. Oh. Yan nga nabuga na yan. Yan nabuga. Ano pa? Bagay, tama yung sabi mo, i-reverse. O, sige, para paputok sa lagang mo dyan. Dahil naman, taon-taon na sana, yung biga para tarantan, mag-ingat. Ata na. Apoy luwa sana. Masabi sa mga taga-department. Sarawayon niyang Mr. Maseda ini. Ito naman yan yun, eh. Survey man sana ito, Migo. Iya, survey. Sige, Okay. Migo, Happy New Year. Salamat, Happy New Year. Survey man sa ito. Kaya, ibang yung klase ang nakunan mo sa advertisement, ha? Survey. Ang mga balita, susunod. Makalipas lang kan mga patalasta. Yan ang pandemic. Maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras Pilipinas, alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kad mga bareta, community-based approach, inadaptar kang Legazpi City Veterinary Office para mabawasan daw ang kaso ng rabies sa probinsya. Diocese kan Legazpi, official lang binuksan ang selebrasyon kan Jubilee of Hope. Sa lado nasyonal, mayoriya kan mga Filipino sa sabaton ang bagong taon na may paglaom sigon sa SWS. DepEd, may bagong polisiya, may kinaraman sa pagsuspender nin klase dahil sa kalamidad. Sa ibang nasyon, numero kan mga nagadaan sa Jeju Air Flight Crash sa South Korea uminabot nin 179. Business News, oil price rollback masabat sa mga motorista sa bisperas kan bagong taon. Health News, holidays may dakulang epekto sa mental health asin sarong individual sigon sa mga health experts sa kinaban. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado nasyonal, inadaptar po kang Legazpi City Veterinary Office ang community-based approach para mabawasan ang kaso
kan rabis sa probinsya kan Albay. Sigon sa pamayo kan nasabing opisina na si Dr. Emmanuel Estipona, may na-identifikar sindang mga tulong key community sectors para epektibong maimplementar ang Rabies Elimination Program. Kasabay digdi ang LGU national as in barangay levels. Mantang katakod kay ni siniguro ni Estipona na mantinidor sindang committed na sa indang isperso sa sin mahigpit ang koordinasyon sa mga barangay para ma-promote ang responsible pet ownership. Iba pa niya itong mga bareta, mga programa asin proyekto sa Legazpi nakalatag na sa taon 2025. Report kay Al Armario. Nakalatag na ang mga programa asin proyekto sa Legazpi City pagsangli kan bagong taon. Sinabi ni Alcalde Pido Garbin Jr. na iningon yan ana sa indang pigingo asin ang sanggunian palunsod na at least sa halipot na panahon niyang pagtukaw sagud sa Hunyo, may direksyon na lamang ang Legazpi City sa mga programa asin proyekto na pwedeng pakinabangan kan mga barangay. Mga basic na problema ang gusto ninda ma-address, siring kan kuryente, tubig, mga classrooms, negosyo, turismo, paglangkaw nin income kan syudad sa buwis, asin ibmapang mga basic na pangangaipo kan barangay. Ako ni Garbin na halipot ang panahon para sa iya, alagad laom niya na suporta kan publiko sa iyang mga pagiriba sa APG team. Kaya yan ang padagos niyang papasabot sa mga barangay kung ano ang mga maray na plano kan APG team paglaog kan 2025. Alarmario, DCGB. Iwasan na magpaputok tanganing iwas diskwedo. Inang pahayag kan Bureau of Fire Protection sa Legazpi City sa pagi ni Senior Fire Officer 4 Gary Santander sa entrevista kang DCGB News. Sa intinawanin doon na kinakaipo na magsunod sana sa mga regulasyon ang publiko may kinaraman sa tama na klase nin babakalo na paputok tanganing bako grabe ang danyos kay ni in kaso kung may maputukan o makadaranin danyo sa mga propiedades asin sa kapalibutan. Sa programang Kaya, tinawanin doon ni Santander na sa pagikan siring na bagay ang malilimitaran ang mga dagdag na distroso sa palibot. Kung kaya sa tinawanin doon na sa lado kan Bureau of Fire Protection, sinda na nga pudan na limitaran ang paggamit kan sinabi ng paputok o ang pinakamaray ngani dahil na dapat sinda magbakal nin paputok o magpaputok mismo. Gumamit na lang nin ibang mga alternatibong paagi tangani na masabaton na igwanin na maribok ang bagong taon. Sente naman doon ang pagpaputok dahil naman mapupundo masyado dahilan tayo ni parte na kang naging tradisyon alagad pwedeng maiwasan ang diskwedo kung maging maingat ang publiko. Sa ibong dalado nangapudan man siya sa mga residentes na kinakaipo na ingatan ang sa indang mga residentes. Sa pagsabat kan bagong taon dahilan ta ang mga firecrackers iyo man ang pwedeng maging kausa nin kasulo kan sa tuyang mga harong. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal. Karen Ala, may dagdag po na report. Padagos pa ang pag-antabay ngunyan kan mga kapulisan sa syudad nin Legazpi dahil naman sa nagraraning selebrasyon sa pagsalida kan bagong taon. Sigun kay Legazpi City Police Station PIO Police Sergeant Carlos Panya, dahil paniguradong may mga maharabol pa makauli digdi bago magbagong taon, higutan kan Legazpi PNP ang seguridad kan bus at jeep terminal, kanani na masiguro ang kaligtasan kan pagbaraba sa sakayan kan mga pasahero. Halaga dahil kadadag sa una naman kikadapol na tao ang mga sentro kan syudad, kinakaipuan dyan ang mahigot na presensya kan mga kapulisan, kanani na maibitaran ang untoward incident sa tahaw kan pagkabilisi-bisi kan mga tao ngunyan habang nagdadangadang ang bagong taon. Mientras tanto, girari na pinag-iingat ang publiko asin hagad kaini ang maging bilante ang gabos pirmi sa palibot. Karen Ala, DCGB News.
Opisyal nang binuksan kan Diocese kan Legazpi ang selebrasyon kan Jubilee Hope sa paagi kan solemn procession asin banal na misa sa Albay Cathedral kasuhapon. Ang mga representantes kan 7 Jubilee Churches, parishioners asin persons with disabilities ang nagdara kan Jubilee Crosses sa prosesyon magpuon sa may Divine Word College of Legazpi pasiring sa Cathedral para sa banal na misa. Tinawan nindo ni Obispo Bailon sa iyang homilya ang importansya kan pag-asa o paglaom sa pagasabing siring kan charity minapon ini sa laog kan harong. Ipiging ganyarman kaini ang mga paratubod na bisitahon ang mga sacred sites sa taon 2025 bilang pag-renew asin pag-apresyar kan sakramento kang reconciliation. Ipinag-anunsyo man kan Obispo ang Jubilee Crosses ibubugtak sa mga respective Jubilee Churches sa Disyembre 31, 2024 sa oras kan pagbihilya para sa Solemnity of Mary, the Holy Mother of God. Ang pagtripon asin selebrasyon na ini sarong unified asin meaningful na pagpuon kan selebrasyon kan Jubilee Year sa Diocese nin Legazpi. Albay Veterinary Office may pagirumdom sa mga atama na hayop ngunya na uso na ang mga paputok. Report kay Joshua Bino. Riparohon ang mga atama na hayop para makalikay sa disgrasya asin day ang mga ini magka-stress dahil sa mga makukusog na tanog kan mga paputok. Unya na nagrani na ang pagsabat niya to kan bagong taon asin uso ang pagpapaputok kan nagkakaperang mga individual. Sigun sa pangapudan kan Albay Veterinary Office sa Panginot ni Dr. Pancho Melia kung may mga atama na hayop siring sa ayam asin nikos, reparon ini sa pagsabat kan bagong taon. Sigun sa patanid ka na sabi ng opisina, dai ipag-iba ang mga atama na hayop kung maduman sa mga fireworks display. Dahil lang ta pwedeng ma-stress ang mga ini. Dahil lang taan sa inda mga pandangog sensitibo. Bago ang selebrasyon kan bagong taon, dahil pagpabayaan sa lawas kan sa indong mga harong asin nakakakod ang mga atama na ayam magkaag nin mas ligtas na lugar asin harayo sa ribok ang sa indong mga ataman. Pagkatapos kan mga pagpapaputok sa pagsabat kan bagong taon, siguraduho na daing mga gamit na paputok sa indong mga harong o kaya natad na nagpakakaralat sana tangani maibetaran na ang mga ini makaon o kaya masinghot kan na mga atama na ayam o kaya ikos. Susog sa pangapudan ka na sabi ng opisina, tarabay na isilibrar ang bagong taon nin maugma tako sana para sa tawo kundi siring man sa mga ataman. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, Jimmy, nasalita may dagdag man na report. Kami, Jimmy, magbabalik po ang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. Didi Cabredo sa PNR management na kung pwede pag magbalik ang operasyon kan tren kay puhan magkaigwang unanin soil test sa mga lugar na medyo bakilid asin mga tulay na pigagihan kay ni. Ini sa rason na sa sigidong uran tibadad mga nasusunadan kan mga riles malumoy na oras na magbuelta ang operasyon kan tren baka paralbag na ang mga daga sa uran tibaad maging kaw sa ininin pagka-diskaril kay ni. Sa ngunyan day pa nagbibiyahe ang train sa day masabot na rason alagad balido ang obserbasyon kana congressman na kung ibalik ang biyahe kay ni dapat pasigurohon kan PNR management ang mga pig-aragihan kay ni magkaigwanin inspection asin kung pupwede ipaagi sa soil test ang mga lugar na pinagihiling nindan na naglulumoy ang daga tanganing makaiwas sa anuman na sirkumstansya o problema sa pagtaralbong kan riles peligroso o sa diskwido ang train digdi sa satuyang kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Panagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, makalipas po kay ni. GB News Express. News Express. GB News Express.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibanta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdig sa puso ko, Madaba ko, segundo distrito. Kaito pa perminang nagdudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nga ng Kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarusad kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay baninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, gyalin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Kaya padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta, mga tugang mayoriya kan mga Filipino sa sabaturan bagong taon na may paglaom kaysa takot. Ini base sa ginibong survey kan Social Weather Stations o DSWS kung sa 90% na mga Pilipino ang may paglaom sa taon 2025. Mas hababa ini kumpara sa taon 2023 na 96%. Asin pinakhababa pon kan taon 2019. Giniba na sabing survey kan Disyembre 12 sa Code 18 sa pagi kan face-to-face interview sa 2,160 na mga respondents. May ginibong nagkalpirang pagbabago ang Department of Education o DepEd sa indang polisiya. May kinaraman sa suspension in klase asin trabaho in kaso magkaigwaning kalamidad. Base sa DepEd Order number 22, kung saan ibinasi ini kan ahensya sa tropical cyclone wind signals na ipapaluwas kan pag-asa in kaso makataas at sa mga apektadong lugar. Ang signal number 1, ang mga klase o klase sana sa kindergarten ang suspendido kung saan sa dating polisiya sakop kay ni ang klase sa grade 12. Para man sa mga naapektaran kan lugar sa itinaas na typhoon signal number 2, suspendido ang face-to-face classes pon kindergarten sa grade 10, alagad ini ibabalyo sa modular distance learning. Mientras na kung ipairarom ang nagkaperang lugar sa signal number 3 o mas halangkaw pa, automatikong suspendido ang mga klase sa gabos na level. Nakadepende man ang suspension in klase sa idideklarar na rainfall warning kan pag-asa in kaso magkaigwan in heavy rainfall as in pagbaha. Katakod kaini ang mga local chief executives kan lugar ang nakatalaan na magdesisyon in kaso nasa irarom kan yellow warning ang lugar, mantang automatikong suspendido ang klase pon kindergarten sa grade 12 kapag uminabot sa orange o red warning. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Foreign Affairs o DFA na nakabalik na sa Pilipinas kasuhapon ang 13 na mga Pilipina na imbelto sa surrogacy scheme kung saan nahatulan sindang makulong ang mga ini sa Cambodia dahil sa pagsuhay sa human trafficking law kang nasabing nasyon. Magigiromduman na nakakulong kan September 23 ang 13 na mga Pilipina mantang pigdadangog ang sain ng kaso may kinaraman sa pagsuhay sa 2008 Law of the Suppression of Human Trafficking and Sexual Exploitation sa Cambodia dahil sa pagkinagkonsiderar na felony ang pagsuhay ninda sa bansa surrogacy ang mga nahatulan na Pinay pinatawan in 4 na taon na pagkapreso, alagad na bawasan in 2 taon dahil man sa koordinasyon kanimbahada kan Pilipinas sa pagsunod sa ley kan Cambodia. Ipinangako kan gobyerno kan Pilipinas na padagos ang pagtataw din ayudang legal para sa mga natulan na Pinay. Kung kaya grabe ang pasalamat kan gobyerno kan Pilipinas sa ngunyan kay bahan ang DFA asin ang imbahada kan Pilipinas sa Phnom Penh, Cambodia. Natawanan royal pardon hali sa Cambodian king na si Norodom Sihamoni kan Disyembre 26 ang 13 na mga Pinay na nahatulan sa Cambodia. Base ni sa kagadan kan embahada kan Pilipinas kasabay kan endorsement gikan sa Royal Government of Cambodia, natawanan in royal decree sa pagpapalibre sa 13 Pinay siring man ang tulos na pagbuelta sa Pilipinas. Pinasalamatan kan gobyerno kan Pilipinas ang Royal Government kan Cambodia para sa humanitarian treatment sa 13 Pinoy mantang pig-investigaran simpig dadangog ang mga ini sagkod sa ligtas na makabuelta sinda digdi sa Pilipinas.
Suminakat po sa 142 ang kaso din fireworks-related injuries na narehistro kan Department of Health sa Tulong Aldao bago magbagong taon. Sigon sa ahensya, nakalis na ng 24 oras na rehistro din ang 17 bagong kaso na napabareta na nalugadan sa iligal na paputok. Mas halangkaw ini ng 13% kumpara sa 23% na 105 na kaso nin fireworks-related injuries na narehistro kan Department of Health. Nagabisa man ang ahensya sa publiko na ibitaran ang paggamit ng iligal na paputok as iniwasan ang pagsindi sa mga ini tanganing makaiwas sa peligro ngunya na bagong taon. Kung mangyaring maputukan din mga iligal na paputok, tugon kan DOH na tulos na magduman sa pinakaharing ospital sa sendang lugar o magapod sana sa emergency 911 o 1555 para sa magkanigong medical o magkanigong tabang medikal. Mga tugang, bareta po sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. Magbabalik po kami. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpeño si J. Pili, serbisyong na matanos. Kung si J. Pili, handang magsilbi. Kung si J. Pili, handang magsilbi. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korong sa gabos pako politika. Dagkanigas sa tongka, ipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo korong sa gabos pako politika. Liderato matalo. Happy siya misma. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Happy Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ang syudad dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamo, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminaorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarap sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, matuninong, asin pano ng pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Sa puso ko. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Dai mababa sa 179 katao po ang pinagkakarkulong na gadaan matapos bumagsak ang Jeju Air Flight 7C 2216 sa Muan International Airport sa South Korea kasud mga aga. Base sa report kan Yonhap News Agency, nangyari ang insidente mantang ang eroplano haling Bangkok na may lunad na 181 na pasahero na nagkukondukta ni emergency landing. Mantang bigusurat ang baretang ini, sarong pasahero asin sarong miyembro kan crew ang nailigtas. Ang Boeing 737-800 na i-report na nagkaigwaning problema mantang nahiling na nagdali na sa runway kan daing nahiling na landing gear bago sumalpok sa parel bandang alas 9:03 aga sa oras sa South Korea. Ipinagladawan kan mga testigo na nadangog nindaan makusog na putok bago ang pagbagsak kan eroplano sa parel kang eroplano na naging sinyal kan pagsabog asin pagkayanap kay ni. Duda kan mga autoridad na posibleng nangyari ang bird strike mantang ang eroplano papaugpa sa aeropuerto. Padagos man ang emergency responder sa paghahanap nin mga bangkay asin kinumpirmar kan mga autoridad na nailigtas ang duwang survivors hali sa tail section kang eroplano asin ang sangunyan nagkakarkulong sarong haraning o pinagbubulong sa sarong haraning ospital. Mientras napadagos man ang esperso kan mga autoridad na mailuwas ang mga bangkay na nasa laog kanasabing eroplano. Ang makaturutrising aksidente nagmarkanin sarong makagirabong milestone sa istorya kan domestic civil aviation kan South Korea. Ini man ang kailot-luting fatal na insidente sa istorya kan Jeju Air saro sa pinakadakulang low-cost carriers kan South Korea na minukna kan taon 2025 o kaya kan taon 2005. Business News.
Good news sa mga motorista dahil pigalauman daw na mapautob nin rollback ang mga kumpanya nin petrolyo sa ultimong aldaw kan taon 2024 matapos ang 5 sunod-sunod na oil price hike. Ang mga minasunod iyang pigalauman na oil price rollback na ipinautob sa ipapautob sa agang Martes, Disyembre 31. Gasolina, mababawasan po ng 30 sentimos sagkod 65 sentimos kada litro. Ang diesel, 30 sentimos sagkod 55 sentimos kada litro ang rollback. Asin ang kerosene, mababawasan man ang presyo kan kada litro nin 80 sentimos sagkod piso. Ang pinal na anunsyo kan mga kumpanya ng petrolyo. Maaraman sa rollback, ipapaskil dyan. May kinaraman sa rollback, ipapaskil dyan auto. Sigon sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, ng oversupply nin petrolyo kan oil-producing countries kausakan rollback. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang holidays pwedeng maka-apekto sa imong mental health na magdadara ng pagmati ng kaaditan, kamunduan na sin depresyon, sigon sa mga eksperto, alagad siya nang sinabi na it's okay to not be okay. Sigon sa World Health Organization, dapat tatandaan kang publiko na okay lang na magaganintabang dahil sa tamang suporta, magiging magianan sa imong pagmati. Idinagdagba ka mga health experts na ang depresyon sa ronghelang na pwedeng maka-apekto maski sa sisay man kung kaya ang pagaganintabang sa rong sinyal ng kakusgan asin pa kung kaluyahan. Paglilinaw kang WHO na ang depresyon na bubulong kay puwan sa na maki-istorya sa sarong persona dapat titiwalaan mo asin maghagad nintabang. Health News for Newsbase, Mardila, Daing Giba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa, DOST sa report sa kabugtakan kampanahon, kasabay si Ariel Samudio. Paray na aga po, para po sa tuyang mo the forecast ng andaw din Lunes. Shoreline ang nakaka-apekto sa eastern section kang central as in southern Luzon, samantalang intertropical convergence zone ang nakaka-apekto man sa Palawan, Visayas as in Mindanao, as in northeast monsoon o Dorosamian ang nakaka-apekto man sa northern Luzon, pati naman sa ibang parte kang central Luzon. And dahil man sa shoreline ng mga probinsya man kang Camarines Norte, Camarines Sur as in Catanduanes, ilalaw man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran as in mga pulong pagkikilat pagdaguldol. Samantala, dahil man sa intertropical convergence zone, kung kaya ang natatadang parte man kang Kabikulan, ilalaw man na magkakaigduan din mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man na pag-uran as in pagkikilat pagdaguldol. Posible man ang mga pagbaha o pagkunindagaan ng dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog man na pag-uran. Katamtaman sa kudsa makusog na doros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Tinatang agwat kang temperatura sa maghapon 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:07 nin aga, masulno pa dyan alas 5:29 nin hapon. Haladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang sa inyo pong nadangog ang mga bareta ngunyan po sa GB News Express. Nagsurat kan bareta Jenny Balyaran. Sa lado lokal, kasabay si News Director Mar de la Cruz ang kapagsurat kan kabilugan kan mga bareta na sa indong nadangog sa DCGB. Tiring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali dyan sa luwa. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Jill Bongalon, Congressman ta si Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon. Sa pagtabang bakul ng napatunayan, idulukan mga kabataan, kaya nga ni sa iyang hininguwa, educational scholarship program. Tatabang ta, asin kasurog ta, si Congressman at
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. May mga obituaries mo na po digdi. Madali lang pangapudan tabi tungkol sa gadan. May pinurward sa kuya na mensahe si EVP Glenn Barcelon tabi
Ngunya na pagkaaga, madali lang, tabi inutong ko ini tabi na obituary para po sa pamilya Caranza, ha? Pamilya Caranza, no? Sabi digdi, their friends, their dear family and friends and acquaintances. It is with deep sorrow that we inform everyone concerned of the death of our beloved Mama Guadalupe Romero Moico Caranza, Doctor of Education. Siya po mga tugang nagadan kan December 27, 2024 sa edad na 90. Ang apo da tabi sa iya midbid na Fe Openg or Madam Caranza. Sa gabos tabi na nakamidbid sa iya, nagserbi siya nin 40 taon bilang math teacher sa Legazpi College kayto. Tapos Aquinas University of Legazpi, now UST Legazpi. And nag-retired po siya. Siya po naging deanman kang College of Education. Siya po taga-Hubilyar Albay at sinaagom po ni the late Jesus Caranza from Sorsogon City, saro man na retired DILG LGOO employee. She had been a resident of Barangay San Roque and Bonot Legazpi, asin po igwanin 7 aki. Ang sa iya pong bangkay, yaon po sa room 201 sa St. Peter Chapel, chapel sa Bugtong Legazpi. Ang lubong ipapaisin na sana. Yan. Nagkapaisi po, iyo po ang pamilya Moico Caranza siblings. Yan. Forwarded ang sako ni EVP Glenn Barcelon. Sering man, susakuya palampong brother-in-law na si Joaquin Clemenia Jr. Midbid po ini sa apod na Jack kan sa iyang mga amiga. Tabi, empleyado po ini kan Commission on Audit, no? Saro sa mga auditor, tabi kan Commission on Audit. Para man sendo na naganan po siya kan uminaging Disyembre 27. Kaya saya pong bangka, yaon dyan sa St. Peter Chapels, Legazpi City. Tabi, kaya ang cremation niya sa Disyembre 31, alas 9 po nin aga. Pagkatapos po kan misa, demi pa kaya na-determine misa kung saan papamisahan, nasimbahan, ta gusto kaya kan agom, mailaog sa simbahan bago po sa iyang cremation. Nag-ikot kami sa nagkape ng mga simbahan kaso hapon, buda kaso Sabado. Pag holiday palan, sararado man ang mga ang mga opisina kan mga simbahan ta. Anyway, i-announce ko na lang po mga baka dyan na, ngunyan aldaw, ma-finalize may consent po siyang simbahan dadarahon para po sa banal na misa, no? Pagkatapos ikikirmit po sa iyang bangkay alas 9 nin aga, diyan po sa Our Lady, Nuestra Señora de Salvacion Crematorium. Kaya po sa mga friends, last night ngunyan tabing banggi, may misa alas 6, no? Kasabay po celebrar po kan misa, iyo tabi si Monsignor Weng Thomas, no? Diyan po sa room 103, room 103. Room 103. Diyan po mga tugang sa St. Peter's Chapel. Yan. Okay. So, tugang kayang kaya ni Mrs., no? Tugang kan sa kuyang agom. Nagapaaram po kayan. Yutabi an Clemenia family, no? Ang gabos na mga relatives and friends, pipaaram po sa Saindo Gabos. Okay, buda sa mga katrabaho niya tabi sa COA, buda mga kaklase daw. Kasubanggit ako na nagduruman, mga kaklase, buda sa mga ka-office mate niya. And then iba pang mga kamidbid. Okay? O bueno, mga tugang, 4 minutos na lang, maalas 7 na. Happy Monday happy Monday morning tabi, sabi ni Benji Dapugi, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, good morning daw sa Indo, Raquel Capili Asejo, Cora Rialubit,
at kay Vilma Marquez. Regards man kay Amigong Monti dyan po sa Budget Office kan City Hall. Good morning, Tabi, sa mga taga City Hall. Happy birthday man kay Kenji Ramos is Alfonsa. Happy 21st birthday from Lola Sibi. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Condolence na lang po sa pamilya kan brother-in-law mo tapos kay misis mo. Opo, okay. Tapos para kita masyadong hindi pa ako nakagather ng news. Ano na lang, Happy New Year na lang sa pamilya mo tapos mo. Opo, okay. Sige po. Salamat, amigo. Salamat. Mabuhay. Okay, sige, Tabi. Good PM. Natawara ka mong ballroom kan Domingong Banggi. Ballroom, sa mga tugtog ang pigan mo good kay ni John. So sa tuyang mga pang ballroom na music, yung mananggado, may tulong tag. Sige po. Anyway, basta na ta. Ikuan Tabi. Okay na. So mga Tabi so mga so mga mabarakal ki mga paputok Tabi. O din na magparabarakal ki mga makusugon ang putok. Suluay-luway sana. Ganun na kita ki problema. Okay, umaparam na muna ako. May mga commercial paman kami. 7:30, dubang kita mga tugang mabilo kan sa tuyang irestorya sa programang Anhapot. Salamat kan sa irong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. I set out to get you with a fine. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga